Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Аԥсарамза 26 ихьыԥшым, исуверентәу Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан хада Аконституциа иамшуп. Ари амш ҳтәылаҿы ԥсшьаратә ныҳәамшны ирылаҳәоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа атәыла ауааԥсыра Аконституциа амш рыдиныҳәалеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аныҳәа ду Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа амш. Аԥсарамза 26, 1994 шықәса рзы иреиҳаӡоу Асовет иаднакылаз азакәан хада ишьақәнарӷәӷәеит ҳажәлар ззықәԥоз, зықьҩыла аԥсадгьыл аҵеицәа рхы зқәырҵаз аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылара. Уи инақәыршәаны, Аԥсны ихьыԥшым, адемократиатә ҿиара змоу ҳәынҭқарроуп. Атәылауаҩ ихақәиҭреи изинқәа рыхьчареи аԥыжәара рымоуп. Аконституциа ақәныҟәара, уи ахәҭаҷқәа аҳәынҭқарра аԥсҭазаара аҿаԥхьа агылара рыҭара ҳуалуп Аԥсны жәлар зегьы. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, аамҭа ҳҿаԥхьа иқәнаргалоит адҵа ҿыцқәа. Убри ауп хықәкы хадас иамоу Аконституциа аԥсахрақәа ралагаларазы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа. Ихадоу ари аус аҟны аццакра ҟамлароуп. Агәра ганы сыҟоуп, ҳаиқәшаҳаҭны иҳадаҳкыло аиҭакрақәа Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра рӷәӷәара, ԥхьаҟа ацара ишрызкхо. Иҟалааит наунагӡа аҭынчра, аизыразра, аизҳара, наунагӡа зхы иақәиҭу Аԥсны аҳәынҭқарра. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Европатәи ахеилак еидҵоу амилаҭқәа реиҿкаареи ОБСЕ рхаҭарнакцәа Таиво Клаар, Џьеихан Сулҭаноглу, Рудольф Михалка. Аиԥылараҿы Женеватәи аиԥыларақәа рҿы ӡбатәыс иқәгылоу азҵаарақәа ирылацәажәон. Аслан Бжьаниа иҳәеит Женеватәи аиԥыларақәа алҵшәа аарышьҭып ҳәа дышгәыӷуа. Аилибакаара амилаҭқәа. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу асасцәа, Женева адискуссиақәа ҳара ҳзыҳәан ихадоу зҵаара ҳәа исыԥхьаӡоит. Агәыӷра сымоуп, шәаргьы ҳаргьы ҳаицхырааны Кавказ, Аԥсны иахәо аибашьра ҟамлартә, аилибакаара амилаҭқәа рҿы ахыҵнагартә, убыс агәаанагара сымоуп. Ҳара иаҳҭаху акоуп, ҳара хықәкыс иҳамоу акоуп, иҟалар ҳҭахуп аҭагылазаашьа аҿиара иадҳәало аибашьра ҟамларц. Убри еилыркаар ҳҭахуп ҳоппонентцәа убра Женева иҟоу. Убри аус аҿы иҳамазар ҳҭахуп адгылара. Убри аганахьала иахьа макьана гәыӷра сымоуп адгылара ҳауеит ҳәа. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 272-ҩык. Урҭ рахьтә 92-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 75-ҩык, 23-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аӡәы иԥсҭазаара далҵит. Аиҭараҿы 38-ҩык ыҟоуп. Урҭ рахьтә хҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәаразы. Акоронавирус зыхьуа рахьтә иҟоуп уи ахгара даара изцәыуадаҩу, зхала зыԥсы алагаҩагара злымшо. Абраҟа ахархәара арҭоит аҳауа иҭныԥсахларатә аппарат. Иҟоуп зҽыхәышәтәны илырҩахьоугьы, аха уи иаанагаӡом ауаҩы игәабзиара инагӡаны ишьақәыргылоуп ҳәа. Иҟалоит уи еиуеиԥшым ахҟьаԥҟьақәа цәырнагар. Уи атәы дазааҭгылеит ҳтәыла атерапевт хада Анжела Арчелиаԥҳа. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Ковид-19 зыхьуа ауааԥсыра зны-зынла ирызцәырҵуеит агәаанагара ари ачымазара иахҟьаны рцәеижь аԥырхага ӷәӷәа иуеит, мамзаргьы ачымазара ҿкы иахҟьаны рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылар алшоит ҳәа. Ргәы каҳауеит, рхәыцрақәагьы зынӡа даҽакахьы идырхоит, аҳақьым иабжьгарақәа раҩрыжьуеит, иазыӡырҩӡом. Ахәшә ажәра, акрыфара, акрыжәра уҳәа мап ацәыркуеит. Ас еиԥш ахымҩаԥгашьа урҭ рыхәышәтәра иаԥырхагоуп, аха уи иацклаԥштәуп ҳәа аҳақьымцәа апациентцәа абжьгарақәа рзыҟарҵоит. Аҳақьым есымша, есыҽны дыҩналоит ачымазцәа ахьыҩноу апалатаҟны, хынтә-ԥшьынтә, уи ибзианы изхызго ачымазцәа, мамзаргьы средней степени тяжести захьӡу, даара згәабзиара уашәшәыроу, урҭ ареанимациа ишьҭоуп, урҭ иԥнымкылаӡакәа ирхылаԥшуеит аҳақьымцәагьы амедеиҳәшьацәагьы. Иара убри ачымазара, убыс ачымазацәа иҟанаҵоит, аҳауа рзымхозшәа анырбалак, ахәшәқәа ҳҭахӡам, ҳаԥсуеит, аҵәуара иалагоит, уи иара авирус ауп иҟазҵо. Ухьынаԥшы-ааԥшуа ауаа ԥсуеит ҳәа анраҳалак, ауаҩы игәы каҳауеит. Урҭ ацхыраара рҭоит дара аҳақьымцәа уа иҟоу, мамзаргьы амедиаҳәшьацәа. Ҳара ишьҭаҳхит азҵаара аԥсихологцәа рзыҳәан, аха ари ачымазара ҿкуп, убри аҟынтә даара дара рҟны аусура зҭаху макьана аҳақьымцәа роуп иақәшаҳаҭуа. Иара убас иҳәатәуп, ачымазара ҿкы имарианы, мамзаргьы акыр иуадаҩны изхызгоз ахәшәтәырҭа аҟынтәи ианылырҩаалак анаҩс, ргәабзиара аиҭашьақәыргылара аамҭа рацәаны иаҭахуп. Аҳақьымцәа излазгәарҭо ала, ауаҩытәыҩса ицәеижь 2-3 мыз рыла еиҭашьақәгылароуп, аха ас еиԥш есымша изыҟалом, убри аҟнытә аҳақьым илаԥш рхызароуп. Ачымазцәа Гәдоуҭатәи агоспиталь, мамзаргьы Аҟәа ишьҭақәоу аковид 19 зыхьны илаҳҩааз ачымазцәа, хымԥада, аҳақьымцәа хылаԥшра рырҭоит. Уи абжьааԥны участковый терапевт захьӡу ачымазаҩ дихылаԥшуеит, ҭелла еиҿцәажәоит, избанзар ауаҩы анализ риҭазаргьы, ковид 19 атәы иумаӡам ҳәа, ҩынтә ирҳәароуп иумаӡам ҳәа, уи ашьҭахь еиҭа ҩымчыбжьа аҩны дыҟазароуп. Избанзар макьана ари ачымазара уаҩҵас иҭаҳамҵааӡац, ҳара ҳакәым, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны иҟоу аҳақьымцәагьы. Убри аҟынтә иара иааигәа-сигәа иҟоу ауаа ҳахьчоит. Уи адагьы ачымазцәа иӷәӷәаны изхызгаз, измаз, агәацәкра змаз, аҳауа ззымхоз, убырҭ атерапиа аҟәшахьы иаанагоит, урҭ ҳара игәаҳҭоит, аспирометриа захьӡу наҳагӡоит, акомпиутернатә томографиа, ахәшәқәа аҭахызар изанаҳҵоит, ишьҭаҵангьы ҳхәышәтәуеит. Избанзар уи даара ачымазара ӷәӷәоуп, ауаҩы иара иӷәӷәаны изхызгаз, ус акы изнамыжькәа ҟамлаӡац. Убри аҟынтә иҭаҳҵаауеит, ҳрыцхраауеит урҭ ачымазцәа. Ишәгәалаҳаршәарц ҳҭахуп, акоронавирус чымазара ҿкуп. Уи ииасырц алшоит аимсара, аимҳәара, аԥсшәа еибыҳәараан уҳәа рыла. Ауаҩы ицәа ианалалак, амч акәадахара, ахәда ахьаа, аԥынҵа аихачра, ашоура ҳаракы уҳәа асимптомқәа ацуп. Ахәыҷқәа еиҳа имарианы ирхыргарц рылшоит аиҳабацәа раасҭа. Уажәазы уаанӡа иалагалаз аԥкрақәа анаҩсгьы рыцҵоуп. Зегьы хымԥада иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәалароуп, аиҳаракгьы ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа рҿы асабрадақәа рҿазароуп. Ҳтәыла аҳақьымцәа ирылшо зегь ҟарҵоит ачымазцәа рыхәышәтәразы, аха ишаадыруа еиԥш, ачымазара зынӡа аанкылара макьана иалыршом, убри аҟнытә, хымԥада, зегьы раԥхьагьы ауааԥсыра ахдырра аадырԥшыроуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит аԥсуа поет, апрозаик, апублицист, аиҭагаҩ Никәала Ҭарашь-иԥа Кәыҵниа. Уи наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәарц инеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизареи аиҳабыреи рхаҭарнакцәа. Имҩаԥысит алахьеиқәратә усмҩаԥгатә. Никәала Кәыҵниа иҩызцәа рҟны аӷьараҳәа дгылан, иахьаҭахыз, ианаҭахыз аамҭа азыҳәаны ижәлар рҿахәы иҳәартә, ашәҟәыҩҩцәа рыҩныҵҟоума, аҵарауаа рыҩныҵҟоума, иахьакәзаалакгьы аӷьараҳәа иҩызцәа дрыдгылан, иахәҭаз ажәа иҳәон. Никәала Кәыҵниа арҿиара усгьы, ажәлар рымаҵ аура аусгьы, акьыԥхь азааԥсарагьы, аҭыжьра аус азааԥсарагьы, абри аганахьала иара еснагь длахҿыхӡа, игәалаҟара бзианы абас дшыҟаз еиԥш, иусгьы абас дазнеиуан. Ҟазшьала акәзар, иқәлацәа реиԥш еиҵбацәагьы еиқәлацәоушәа абас дырзааигәан, иҿырҵаауаз рацәан, аригьы иаҵанакуа даара ирацәоуп. Иахьа Никәала Кәыҵниа иԥсадгьыл иуаажәлари дрыԥхазаргьы, арҿиара аус аганахьалоума, аԥсҭазаара аганахьалоума, ишьҭа бзиаӡаны иаанижьит. Аслан Бжьаниа дрыдышшылеит зыԥсҭазаара иалҵыз ицырдыруа ашәҟәыҩҩы Никәала Кәыҵниа иҭынхацәа. Гәалсра дула срыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз иналукааша аԥсуа шәҟәыҩҩы, апоет Никәала Кәыҵниа иҭынхацәа. Никәала Тарас-иԥа иԥхара цәыӡ дууп аԥсуа литературеи амилаҭ культуреи рзы. Иара икалам иҵыҵыз ажәеинраалақәа, ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа ирымоуп даҽакы иаламҩашьо рҟазшьа ҷыда. Лымкаала иаадырԥшуеит ҳбызшәа аԥшӡареи абеиареи. Баҩхатәра ҳаракыла аԥсышәала ирцәажәеит адунеитә литература аԥҵамҭақәа. Никәала Кәыҵниа дыруаӡәкуп зырҿиамҭақәа рыла аԥсуа литература аҩаӡара акыр ишьҭызхыз ҳмилаҭ шәҟәыҩҩцәа. Уи иуаҩреи иаамысҭашәареи илафҵареи ргәалашәараҿы иаанхоит аԥсуа жәлар. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭеи астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы афымца амчхара ахылаԥшразы аҟәшеи ашәарҭадаратә маҵзуреи Амшын Еиқәа афымцамч ргәаҭарақәа ирыцырҵеит аԥҵара 25 рзы. Урҭ ирласшәаны изакәанымкәа аус зуа амаинингтә фермақәа русура есыҽны ианаркылоит. Аԥҵара 25 рзы имҩаԥгаз агәаҭарақәа, насгьы урҭ рылҵшәа Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа аусзуҩцәа ҳрышьҭагыланы ҳдәықәлеит Алашарбага аҳабла аганахь. Урҭ ироуз аоперативтә информациа инақәыршәаны иаҭааит абри ижәбо ахыбра. Араҟа аҩнымаҭәеи аӡәӡәарҭеи шыҟоу атәы зҳәоз аҩыра кыдуп, уахь ҳҭалеит. Ҳара ҳаҟоуп Асовет Еидгыла аамҭазы аус зуаз асахҭантә зауад аҿы. Иахьа араҟа ишыжәбо еиԥш, ари игәыгәҭажьны иҟоу хыброуп. Абри аихатә гәашә укылаԥшыр, иубоит амаинингтә фермақәа шықәгылоу, аха урҭ рыбжьы гаӡом, иаанаго русура аанкылоуп ауп. Аиашазы амаинингтә фермақәа ара иқәгылоуп. Ԥыҭрак ашьҭахь афымца амчхара ахылаԥшра аҭаразы аҳәынҭстандарт аҟәша аусзуҩцәагьы ари аобиект иаҭааит. Урҭ изларҳәаз ала, аԥҵара 19 рзы араҟа иқәгылоу амаинингқәа рцәаны амҳәыр аадырхеит. Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара иамаданы, ҳара ҳаҟәша инырганаӡор, аусуҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥаагоит амаининг фермақәа ахьгылоу аҭыԥқәа рҿы. Иҳарцәаз афермақәа ҭыԥқәа маҷӡам. Мчыбжьык аҩныҵҟа 18-19 мегаватт инархыҳәҳәаны, майнинг валиута ҭзыжьуа амаругақәа ҿыхны иҟан. Ари Аҟәа аҳабла мацара аҿоуп. Аусуҩцәа гәыԥ-гәыԥлан ҳаихшаны ҳауп. Егьырҭ раионқәа рҿгьы аус аауеит. Иахьатәи аамҭазы ԥшь-группак ҳауп, есыҽны иааҳарԥшуеит аферма ахьгылоу аҭыԥ ҿыцқәа. Аспециалистцәа излазгәарҭаз ала, иаҿырхыз афермақәа хылаԥшра шрырҭогьы, иҟалалоит аԥшәмацәа ҩаԥхьа ианаҿаркуа. Саид Кәыџба иажәақәа рыла, азин рымамкәа даҽазныкгьы зхала иаҿазқәа рзы ахараԥса 500 мааҭ роуп иҟоу, уи аӡәгьы дааннакылаӡом. Афымца амчхара ахылаԥшра аҭаразы аҟәша аспециалистцәа иҳарҭаз аинформациа ала, иахьазы иаҿыху ЕС-9 ҳәа изышьҭоу шә-фермак инарзынаԥшуа ықәгылоуп ара. Ари ахкы зегь раасҭа аларҵәара змоу машьынақәоуп, дара зегьы уахыки-ҽнаки рыла сааҭк 130 киловатт афымцамч ргоит, мызкы 93 киловатт сааҭ рҿынӡа. Мызкы ҳазҭааз аферма иаанашьҭуа ахашәала аԥхьаӡара уадаҩуп, избанзар уи авалиута акурс иахьыԥшуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭеи, аҳәынҭстандартеи, ашәарҭадаратә маҵзуреи, Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәеи агәаҭарақәа ирыцырҵеит. Ахәылбыҽха Иашьтхәа ақыҭа афермақәа ахьықәгылаз ҩ-обиект ирҭааит. Џьарак иқәгылан 540 ферма. Аҩбатәи аобиект еиҳа еиҵан, 97 ықәгылан. Иашьтхәа ақыҭан аҩ-ҭыԥкгьы рҿы аус зуаз афермақәа ҿыхны амҳәыр аадырхеит. Иааизакны амш иалагӡаны Аҟәа аҳаблақәа ҩба рҿы обиектқәа фба ирҭаан. Алашарбага аҳаблаҿы уажәаԥхьа идырцәахьаз обиектқәа ԥшьба рҿы иқәдыргылахьаз амҳәыр кьыс амамызт. Лымкаала иазгәаҭатәуп Иашьтхәа иқәгылаз ҩ-фермак ракәзар, урҭ русура шаанкылоу. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаша аԥҵара 27 ҳтәылаҿы аԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Убри аан атәыла аҵәахырҭатә банк аҟәшақәа зегьы рзы усура мшуп. Атәанчахәы рыҭареи иара убас ашәахтәқәа ирыдкылареи рзы аусурақәа мҩаԥыргоит. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Ас еиԥш аӡбамҭа рыдыркылеит аиҳабыра аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рҿы адезинфекциатә усурақәа рымҩаԥгаразы. Аминистрцәа реилазаара ақәҵара инақәыршәаны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа рнапы ианҵоуп аԥҵара 27 инаркны 29-нӡа иахәҭоу аусурақәа рымҩаԥгара. Амармалташьтә ԥҭәы анырҵәаразы ареспубликаҿы аусурақәа ирыцырҵоит. Ауааԥсыра иеизыргаз ахәаҷа-маҷақәа аҳәынҭқарра ахә ахыршәаауеит. Гал араион аҟны мышкала анхацәа еизыргеит 341 кьыла аптәы. Амармалташьтә ԥты ҳреспубликаҿы ицәырҵижьҭеи ԥшьышықәса иреиҳауп. Иара ақыҭанхамҩа ианаҭо аԥхасҭагьы маҷӡам. Аԥты анырҵәаразы еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥыргахьеит. Аха зегь реиҳа алҵшәа змоу акы акәны иԥхьаӡоуп иара кны анырҵәара. Убри азы Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны анхацәа еизырго аԥты 1000 мааҭ ахыршәаауеит. Абри апрограмма ҳаҿуп ҳара, еизаҳгахьеит, иҳадаҳкылахьеит ҩ-раионк аҿы, Очамчыра араиони Тҟәарчал араиони. 1500 кьыла ҳадаҳкылахьеит. Убри ҳара иҵегьы аиқәшаҳаҭра иҳабжьаны иҟоу Урыстәылантәи аҟынтәи, аԥсуа, Аԥснытәи аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аиқәшаҳаҭра аҟынтәи иҟоу, иҳабжьаны иҟоу убра иарбоуп амиллионк аԥара абри апрограмма азы. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аҵыԥх аасҭа аԥты сынтәа маҷк еиҳахеит, аарыхрақәа ирнаҭаз аԥхасҭагьы иацлеит. Иааиуа ашықәсазы иахәҭоу ауснагӡатәқәа ҳадҳамкылар, аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхоит рҳәоит дара. Ашықәсқәа еиҿырԥшны иуҳәозар, 17-тәи, 18-тәи ашықәсқәа раан ҳара ақыҭанхамҩаҿы 30% еиҳа ҳазалымгеит аурақәа, нас иҳамаз. 18-тәи ашықәс 19-тәи нас хара ҳамам, 16-тәи, 17-тәи нас даара ицәгьан, уажәы нас 20-тәигьы хара ҳамамкәа ицоит, аха уеизгьы сынтәа иаҳа аԥырхага ӷәӷәа анаҭеит. Ҵыԥх иаҿырԥшны уҳәозар, 90% ахьыҟаз, сынтәа 60% ауп, нас ҽаҩра бзиа ахьҳауаз. Нас ашәарҭара ыҟоуп, ианаамҭоу шахәҭоу аус адаҳулароуп акәымзар, ҽааназы иаҳа ҳаицәахоит. Иахьа иалагӡаны ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа Гал араион аҟны ирыдыркылеит 341 кьыла аԥты. Ахәаҷамаҷа ахаз игоу аҭыԥ аҟны абылтәы рықәҭәаны ирбылуеит. Иахьа абра ҳааны ҳаҟоуп Гал араион. Ҳаҿуп адкылара абри амармалташь ҳәа иҟоу, изышьҭоу, ақыҭақәа рҿынтәи иааргоит, абра иҳадаҳкылоит. Иахьа уажәраанӡа абыржәы ҳааижьҭеи ашьыжьымҭан инаркны 400 кьыла рҟынӡа иҳадаҳкылахьеит. Ишыжәдыруа еиԥш, иара 5 кьылак азы 1000 мааҭ ҳәа иарбаны иҟоуп. Убри рзаҳшәоит ауаа, иааргоит, ицоит. Ҳара иахьа ара хәлаанӡа ҳаҟоуп, дара ақыҭақәа зегьы адырра рырҭеит араион аҟынтәи, администрациа аҟынтәи. Ирымоуп абрахь иааны, иахьа еизганы ирымоу абра иааганы иарҭарц азы. Ас еиԥш аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы. Алиас Корсаиа, Алықьса Бастурков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшынеиқәа» афымцамч аҿы имҩаԥысит анаплакы адиректорцәа рхеилак изаамҭанытәым аилатәара. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылан уахыки-ҽнаки ирылагӡаны афымцамч 2 сааҭк арцәарахь аиасра азҵаара. 4 сааҭк рҿынтә 2 сааҭк рахь аиасра алыршахеит атәыла аҩныҵҟа акриптофермақәа русура аанкылара иабзоураны. Аԥҵарамза 26 инаркны, атәыла аҩныҵҟа афымцамч аамҭа-аамҭала аанкыларазы аграфик ҿыц алагалахоит. Тҟәарчал араион, Бзыԥ аҳабла, Гәылрыԥшьи Очамчыреи рраионқәа рыхәҭак асааҭ 8 инаркны 10-нӡа. Пицунда ақалақь, Алаҳаӡы ақыҭа, Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони рыхәҭак асааҭ 10 инаркны 12-нӡа. Гагра араион мраҭашәаратәи ахәҭа, Гәдоуҭатәи араион мраҭашәаратәи ахәҭа 12 сааҭ инаркны 14-нӡа. Гәдоуҭа араион мраҭашәаратәи ахәҭа, Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони рыхәҭак 14 сааҭ инаркны 16-нӡа. Аҟәа ақалақь агәи Аҟәа араиони, Очамчыра ақалақьи Очамчыра араиони мрагыларатәи рыхәҭа, Гал араион ахәҭак 16 сааҭ инаркны 10-нӡа. Аҟәа ақалақьи Аҟәа араиони мраҭашәаратәи рыхәҭа, Очамчыра ақалақьи Очамчыра араиони мрагыларатәи рыхәҭа, Гал араион ахәҭак 18 сааҭ инаркны 20-нӡа. Гагра ақалақь, Гагра араион мраҭашәаратәи ахәҭа, Гәылрыԥшь араион мрагыларатәи ахәҭа, Гал араион ахәҭак 20 сааҭ инаркны 22-нӡа. Гәдоуҭатәи араион мраҭашәаратәи ахәҭа, Очамчыра араион мраҭашәаратәи ахәҭа 22 сааҭ инаркны 24 сааҭынӡа. Драндатәи афымцатә станциаҿы атрансформатор ахьыбжьысыз иахҟьаны лашарада иаанхеит Дранда аҳаблеи уи иазааигәоу ақыҭақәеи. Ашьыжь инаркны ари аҭыԥ аҿы аусура нап адыркит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа. Арцәага изыхьчо, арцәага ԥжәеит. Убри зегь зыхҟьо ақәыӷәӷәарақәа ахьырацәоу ауп изыхҟьо, акы, ҩба ирцәаны ианаҿаҳкуа, абри даара иӷәӷәаӡаны зехьынџьара, ара мацара акәӡам, зехьынџьара апроблема ыҟоуп, есымша еидҟәацуеит. Нас ҳцоит, иааҳҵоит, нас убри ҩ-сааҭк анаҩс, убри ауп изыхҟьо, ҩ-сааҭк анаҩсгьы алашарақәа абри ацәара, избанзар ианаҿаҳкуа выключательқәа роума, абарҭ рҩызцәа оборудованиоума, есымша аҿакраан даара апроблема дуӡӡақәа ҳанаҭоит. Аус адаҳулоит, ахәылбыҽха иаҿаҳкып ҳәа убыс сгәы иаанагоит, ауаа алашара раҳҭап ҳәа, ара ирацәаны ақыҭақәа измам ыҟоуп, нас апосиолок Дранда ааигәа инхо зегьы алашарада иаанхеит, аха иахьа аҵх царгьы хәыҷык иааҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Афымца цәаҳәақәа Аҟәатәи русбарҭа адырра ҟанаҵоит аԥҵара 27 рзы ашьыжь асааҭ 10 инаркны ахәылбыҽха 17 сааҭынӡа имҩаԥгахо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы афымца лашара шаанкылахо Аҟәа ақалақь Вороновеи Дбареи Коӷониеи рымҩадуқәа рҿы. Иара убас Амҳаџьырқәеи Аргәын Канашок лыхьӡ зху амҩадуи рҿы. Агәыҳалалра, уаажәларратә еиҿкаара, Кьараз ацхыраара зырҭо аҭаацәарақәа маҷым. Ҩышықәса раахыс аиҿкаара аусзуҩцәа Очамчыра араион Кәтол ақыҭан инхо Аҟылхьбақәа рҭаацәара хылаԥшра рырҭоит. Уажәтәи ацхыраара атәы ҳалацәажәозар, аҩны аӡы рауа аҟаҵара иазкуп. Шәахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа излырхиаз анҵамҭа. Аԥсуа телехәаԥшра бзиа убома ахәаԥшра? Аиеиу? Молодец. Уаҳа бзиа иубои? Ажәабжьқәа бзиа убома ахәаԥшра? Молодец. Ателехәаԥшрала ицо ажәабжьқәа рыцклаԥшра бзиа избо ари арԥыс Африкан ихьӡуп, аха иҭаацәа Анрик ҳәа ауп ишиарҳәо. Зхаҿы аччаԥшь анубаало аҷкәын 15 шықәса ихыҵуеит. Иара ДЦП ачымазара имоуп, убри аҟнытә иҷыдоу ахылаԥшра иҭахуп. Иан Лиана Аҟалӷьба лаҳәшьеи лареи роуп уи иаҿу. Иазгәаҳамҭарц залшом ақыҭараҿы инхо ари аҭаацәа зыргәамҵуа апроблема шыҟоу, дара рхы иадырхәо аӡы зегьы гәыларантәи иааргоит. Ахылаԥшра цәгьагәышьоуп, аха уанақәшәо иаауҵароуп, иаауҵагәышьои. Саҳәшьеи сареи ҳаицхыраауеит сеидра. Даҳбагәышьоит уахь. Аӡы ҳамам, ак ҳамам, абани ҳамам. Агәыларантәи аӡы ааҳгоит, аведрала ҳаҵоуп. Икәабара цәгьоуп, шьҭыхра цәгьагәышьоуп, аха иаауҵои. Дрыцҳауп иаргьы, Сочагь дҳаман, ҳаан ишьапы операциагьы ҳҵахьеит, аха акгьы иамыхәаӡеит. Ас еиԥш иҟоу асахьа ари аҭаацәа рзы иҿыцым, акыр шықәса изҿу есыҽнытәи усуп. Дара абзазараҿы рхы иадырхәо аӡы зегьы абас напыла иааргоит. Ашҭаҿы аҵеџь рымаӡам, аӡы џьарантә иаџганы дара рахь инеиуа аҭагылазаашьа аԥҵаӡам. Аха убри аан агәашә уанадгылалак инаркны рышҭаҿы иҟоу ацқьара узгәамҭар залшом. Абас ҳгәахәуа цәгьала аӡы азыҳәан. Гәыларантәи ведрақәа рыла иааҳго абра ҿаԥхьа. Аха уаагьы зны-зынла иаанагаӡом. Ҵаантәи ижны иоуп, аӡы иаанагаӡом уиаҟара. Аибашьра ҟалаанӡа иҳаман ҳара аӡы, аха абрахь иҭагыланы амотор убра абомба ақәҳаит. Нас иаҳмоуӡеит уаҳа аӡы. Кран дҳаман. Аҟалӷьбақәа рҭаацәараҿы аӡәгьы аус иуӡом, убри аҟнытә дара агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз ахаҭарнакцәа ахылаԥшреи ацхыраареи рырҭоит. Абарҭ Кьаразаа ҳацхраауеит, нас пенсиа хәыҷыкгьы иоуеит, ахәыҷы уаҳа ухы зланыҟәугои? Афатә-ажәтә ааизааргагәышьоит, ахәыҷы ихылаԥшуеит. Кьараз ахаҭарнакцәа иҟарҵоз амониторинг аан иалыркааз ҭаацәоуп абыржәы зҭоурых шәзеиҭаҳҳәо. Ҩышықәса ҵуеит аиҿкаара аусзуҩцәа излауа ала дара ихымԥадатәиу ацхыраара рырҭоижьҭеи. Ҳара раԥхьаӡа ҳазнеит, иара апроблема иҭаҳҵааит, ахәыҷы ацхыраара иахьынӡаҳалшо иҭара. Ахәыҷы апособиаҵәҟьагьы имаӡамызт, ҳара ҳусзуҩ абри анҭылҵа, иаҭахыз зегьы ашәҟәқәа еизылган, длыцхрааит апособиа аҵара. Аҩнаҭаҿы иҟоу аӡы апроблема аӡбараҿгьы аиҿкаара ахаҭарнакцәа ацхыраара ҟарҵарц рыӡбеит. Убас аԥсшәа ахьеиҭагаз Одри Пен лышәҟәы ан лымаӡа аҭирала ирҳахо аԥарақәа зегьы Аҟалӷьбақәа рҭаацәа аӡы роурц еиҿкаахо аусурақәа ирықәхарџьхоит. Жәларбжьаратәи ахәыҷтәы литература ԥсышәала аԥхьара, ахәыҷқәа убри аҩыза алшара рыҭара кыр ҵуеит сгәы иҵхоижьҭеи убри азҵаара. Ари, нас, ашықәс алагамҭаз шәҟәык даара сгәы иҵалеит, урысшәала иахьӡуп «Поцелуй в ладошки», схәыҷқәагьы бзиа ирбаны иаԥхьон. Ицәырҵит убри аҩыза аидеиа, аиҭага ҟаҵаны, ԥсышәала атекст ақәырҷабны изыҟамлари ҳәа. Нас ԥыҭк аамҭа анҵы, сҩызцәагьы ирыдызгалеит убри аҩыза аидеиа. Абра ҳорганизациа аҟны Кьараз иҳаӡбеит убри аҩыза аус, ус бзиак алаҳхырц. Ашәҟәы атираж 200 цыра ыҟоуп, иара 650 мааҭ иаԥсоуп. Иаазхәарц зҭаху агәыҳалалратә ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз аофис аҿы шәадҵааларц шәылшоит. Ганкахьала ари ԥсышәала адублиаж ҟаҵара ахәыҷқәа рзыҳәан ицхыраагӡа дууп, ԥсышәала иаԥхьар ҟалоит, иара асиужетгьы, ашәҟәы ахаҭабзиарагьы даара ишьахәуп. Даҽа ганкахьала ари ашәҟәы иаҳҭахуп ҳхы иаҳархәарц, ҳара ацхыраара заҳҭо аҭаацәара ирзыҟаҳҵарц аус бзиа. Ари ашәҟәы иазҳархиеит аҭиразы адублиаж ҟаҵаны. Адублиаж аҟаҵара аҟны ацхыраара ду ҳарҭеит аиҭагаҩцәа, аредакторцәа, уи Гәында Сақаниа еиҭалгеит, Диана Шамбеи Адгәыр Шьынқәбеи аредактура азыруит, насгьы раԥхьаӡа ари ашәҟәы аԥхьатәи авариант азырхиара дсыцхрааит Алина Жьиԥҳа. Ашәҟәы аҭирала ирҳахо аԥарақәа азхаӡом аҭаацәа ишахәҭоу еиԥш аӡы роуртә аҟаҵара. Убри аҟнытә Кьараз ахаҭарнакцәа ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟарҵоит, изларылшо ала адгылара рырҭарц. Уа аскважина жтәуп, аскважина анужалак ашьҭахь аӡыгьы аҩныгьы нагатәуп, уа аӡырԥхагь ҟаҵатәуп. Ауаҩы изылшо аԥара адагьы уа атрубақәоуп, аӡырԥхагақәа рылагь, доусы изылшо ацхыраара изааҵозар, ҭабуп зегь раҳҳәоит. Аспециалистцәа макьана иадаҳамԥхьалаӡац, аха иахьгәаҳҭаз ала, уа 20 метрак инареиҳаны иаҭахуп. Уа буровой скважина. Зхатә хәгәаԥхарала ацхыраара зҭаху абанк счет аартуп. Уахь днеины дара ҭаацәара рыхьӡала аԥара ҭарҵар ауеит. Агәыӷра ыҟоуп иаарласны Кәтол ақыҭаҿы инхо аҟалӷьбақәа рҭаацәа аҩны аӡы роуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалап ҳәа. Доусы излаилшо ала, ари апроблема ибжьы ақәиргар, игәыразра ааирԥшыр, хара имгакәа Анрик иҭаацәа рџьабаа иагхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, аԥҵара 27 рзы амш шәшьуеит, уахынлеи ашьыжьи ақәа леир алшоит. Ҽынла амш бзиахоит, уахынла 1-6, ҽынла 5-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.